Yedinci klass edim. Qaçan kettim partizanğa, cenk başladı. Men oquy edim, ne, mektepte. Kruglıy otliçnik edim men, tatarca qoşayım tekrar anda. Oh, oh, aytıñız. Yahşı oquğanım içün maña kruglıy otliçnik dep attestat bergen vaqıtta, cenk başlağan künü, men mektep bitirgen künüm cenk başladı. Añlaysızmı? Ebet. Cenk başladı. Soñ cenk başladı, men oqup olmaycaq ekenmen mektepke, a men pek istey edim oqumağa. Başladım ağlamağa. Soñ ocamız meni uspokoit etti, ocam. Ağlama, zarar yoq, oqursıñ, endi sen biznen çalışacaqñ. Şu künü meni podpolnıy nege yazdılar, otrâdqa. Ana, bu balalar cenkten haberleri bar. Aha, aytıñız siz olarğa, e. Vobşem, men yedinci klassnı bitirgen künüm cenk başladı. O ne, pek bir namlı Levitan degen ne bar edi, diktor. Radio bar edi, bir dane radio olğanı mektepke, nege, selsovetke köyümizde. O radiodan peredavat ettiler. O diktor Levitan degen adam, Bugün cenk başladı, bizge Germaniya nasıpat etti, Germaniya bizge, biznen cenk başladı, dedi. Soñ men pek nettim. Ağladım, soñ ağlama, uspokoitsa et, oqursıñ da, dedi, ocañız yahşı, dedi. Öyle etip qaldıq. Cenk başladı. Soñ şunday meni yazdılar ve kettiler, menim nemi, şeadetnamemi alıp kettiler Yaltağa ocalar. Meni barıp anda tehnikumğa oqumağa, bez ekzamen, bez niçego oqumağa kirdirdiler Yaltağa. Nu, Yaltağa men barıp oqumağa yetiştirmedim. Andan başladılar dalniy boynen atmağa uje cenk başladı. Bizge kelip kelip tüşti. Şunen köyde oturıp bekledik. Nemseler keldiler. Nemseler soñ meraqlı neni aytayım sizge, vaqia. Endi o mektepke barmadıq. No, balalarnen benim sınıfdaşım, añlaysızmı? Odnoklassnik, da. Odnoklassnigim. Bir oğlannı tuttılar. Nemseniñ adamları alıp keldiler. Men evimiz, bizim evimiz böyle eki qatlı uzun evimiz bar edi. Evimizden dört metro yol keçe edi. Yolnıñ öbür tarafına köyniñ nesi, pravleniyası, anda kolhoz pravleniyası, selsovet, Podkabinet, bu bina. Episi başqarması anda. Episi anav bir bina içinde. Eki qatlı olsa eki bina edi, üç qatlı daje podvalı bar edi. Soñ ocamız anda nemseler kelgen soñ, nemselerniñ starslarınıñ, Vobşem, dobrovolslerniñ, politseyskiylerniñ epsiniñ kabinetleri oldı anda, tsentr oldı. Anda menim, bizge qomşu köyge üç kilometr bu tarafımızğa bir köy bar edi, Özenbaş. 4 kilometr bir köy bar edi, Quvuş. Siziñ köyüñizniñ adı ne? Menim köyümiñ adı Stilâ. Stilâ. Bağçasaray rayonı Stilâ köyü edi menim köyüm. Siz endi özüñizniñ soyadıñıznı aytıñız, adıñıznı aytıñız. Menim adım, özümiñ familiyam Seit Celil qızı Şükriye. Familiyam Saliyeva, nikâh familiyam endi. Saliyeva Şükriye. Men 16 yaşında edim. Cenk başlanğanda. Qaç yaşındasıñ? Qaç yaşındasıñ sen? Сколько лет? 11. 11 yaşındaman dersiñ. Bizim köyde 7 yıllıq mektep bar edi. 7 yıllıq. Ana o mektepke başlap bardım men. 7 yıllıq mektep. 7 yıllıq mektepni bitirseñ, bitti. Endi başqa yaqqa ketip oqumaq kerek edi. Men oqudım, latinca başladım. Latinskiy arifnen. Latinca. Men yahşı oqudım, balalar. Oqumaq kerek yahşı. Nasıl tilde oqusañ oqu, yahşı oqusañ, er şeyge yetersiñ. Yahşı oquğanım içün ana meni sayladılar anda ne, mektepke starşiy men klassqa başta sayladılar, отлично oquğanım içün. Ondan soñ ana babalarnı diñlemege kerek. Yahşı oqumaq kerek. Nasıl tilde oqusañ oqu, yahşı oqu. Oquş episi bir. Oqumaq, oqumaq, yana oqumaq degenler. Ana.